Ei question chu ka kipah. Keiho gam nang ga sei jing kati. Keiho gam nang jong number 4 hung kondoh na mun ahi ta. Ta chate khu anu ten rehab ma koi koi u. Aju lang ho that lou vea rehab ma kikoi koi chu. Na ti vang kikhel pon te. Am dan hi, i natoh u, i sum hol nau hi i jom mo vai le. Khosung khat la hi, school khat khat i nei ta bang hi. School sanga hi rehab hi khang jo di dan hi. Khang jo di chu. Khang jo phat le. Orphan jong hung khan ngai chu. Aminu mipa kisangol un tin, kikhen un tin, athipi un tin. Chapang ho chu na po. Khai le tuni hin kipa um tah mai in. Pakai lenggam a dia toh khompi Evangelist Pu hin, chule Ngamboi hin. Tuni hin lemchang tah mai in ka kimu kit un. Hiche lamdih kom u ngailu tah a eina vetpi jing ho, comment hoi tah tah eina bolpi jing ho. Nangho chung jouse a Pakai minin kipa thu kahin sei in. Hiche ka kihoulimna diu hi pohnat jal a kisei ahi in. Abul a pat atop chan neina ngaipeh uva. Lhagao langa ipi ham mi khat le ni beh in phatchomna inei khah u le tia hi i pohnat thu chi chom chom hung kisei ding ahi. Hiche hi akoi mong engotna seisetna hilou a. Pathen i hounauva, ahi chu Pathen chu lhagao hin, ahouten thutah, amen, lhagao in hou hen ti ahi jeh chun na. Khai le kipa um e. Amen. Nangho umna lang chu nikhat nia chu kahung ahile. Mol le lhang ho kivat koh gei gui jeng ho chu kahin mun ahile kalungthim na behseh in. Ehe, hiche ho jeh ahi. Meitei hon narco terrorist eitiu toh. Hiche tabang muchi chi va phalou tah ibol jeh uva gal jong pen be hi a. Iti dan a, ningkum masa dunga chu phajep ham kati le. Tukum a nasatah a hung um kit chu ka ngaito le. Ka pona behseh in, nang a field a um nahin. Nangin hitabang ibol u hi, Pathen i hounauva ichan geiya ilhahsam lou nau ham. Ajo teng le na. Hiche ho hi, abol nom in bol ta jongle, hou lamkai hon akham lou ham. Ti ho tabang la. Sei ding tamtah min jeh chungchang jong hi. Ga sei khom ho nang kati a. Nangin hitabang hi Pathen thu toh ichan geiya mite vetset ikai uva, na pohnat thu sei ding khat le ni nanei len sei tang. Kipa um in na, Pathen ka thangvah in na, Pastor pa chu jong vel in kipa thu kasei in. Hichun phat masa jong testimony na kisei in na. Hichun angai ho jousen jong lungthim atongkha in. Tun khun jong hiche Pastor pa lungthim Pathen hin mangcha a. Gal le tol kinei jeh in mun tin kiche sang jou tapon na. Kei jong koima chu kademna ahipoi. Asei chu ti ka hou lhacha chan khompi ho jong kakipah in na. Hiche na ngai hon jong ma da tan tin. Pham chu mihem hi kisosal lou ahile. Mihem hin, mihem khat le khat kisosal a, operation ikibol a, anatna kiladoh le kidam ahi. Hiche banga chu na, mihem natna hi tam ahitai na. Keima chu mipi ho kangoh poi. Na. Hiam tile, mihem hi kavet na hile, search kan bol a, Pathen thu a hi solchah te ho kan vet to pa hile na. Eiho hin, hou lhacha tamjo hin, thingmi mi ho ingoh uve, leadership ho ingoh uve na. Adih e, ngoh thei chu ahi nai. Haosa ho jong ingoh uve, adih e. Na. Keima thupi pen kasah hi Pastor hon. Ngoh kasah masa pen na. Hou lhacha ho hi Pathen akeng hoi chingtup dinga akoi hi na. Abul hung kipat hin, hou lhacha hon chi ana hil uva le, tu gei in hiti ponte kati hi na. Hiam chu hou lhacha hon jong, houbung sunga hi, ini genthei uve, ini vaicha uve, khovei in kisah jou pouve. Na. Chuchu kani thei tham tham taka in bol doh uvin, mahajon tham kha khat ahung in nei doh tauvin na. Hichun houbung sunga hi vetna hile, houbung thupi tah tah isa uvin na. Ahin a lhagao matna vang apang tapoi. Houbung chu anat, mipi natna apang tai na. Ahile hiche pham tile, kani ma tuchung kani nga taute iti vang ahi. Na. Hou lhacha hon abul hi adih hi ana seipi, ana sei ngam lou jeh uva hi tua hi khangdoh ahitai. Akhandoh tah jeh a chu hou lhacha hon atamjo hi amahon jong amalam ana sei thutah chu ana seidoh uva le tu gei a hi ikani u hi abul hi sotna ana thi ding ahitai, ana kipat teng le chu. Agui hi ajam teng le hin thil kiti hi api sodoh teng le koiman amo ngah thei poi. Hichun hou lhacha ho hi kigel phau tin, i khovin sah ho jong hi Pathen lunglhaina ahipoi na. Atheng sei leu hen, mahajon ho koma iche uvin, pon isilpeh uvin. Na, hichu mahajon ho koma hiche a pon isilpeh tin mahajon ho chun, hiche hi sum hi alam dih a mu chi pha ahi ti chu amahon akipang pon ahi tauve. Ahil ding hon thutah ana hil talou hi a chu. Khovin ahao ji uva chu, khovin sahna, ipi pi a ipansah u lam ho hin. Imalam jouse a tah hi, ikam u pi ngai tai. Pathen a chu dinga chu. Hia chu igam u hi, ijat isei vang uva chu, muchi phalou hi, ikile lut ta jeh a chu, poison ahi na. Biren ho jong ngoh pou te, Meitei ho jong. Eiho Christian te hin. Miten i Pathen hou hi, ibola neh thei lou tam. Chi kikhol phatna ding hi tin, keima tuni nikho a hi, poimo kasah pen e. Pau mena. Pastor pa nan thudoh hoi ti selen. Donbutna nan pen kipa um behseh in. Bible a Second Timothy bung 4 chang 2 na hi sim a le. Thu chu hil lhang len aphat le phat lou uva pang jing jing in lungneng in hil toh thun lang athemmo nau hetsah in lang sosal jin chule thil kiu, thil hol jin, thil khau jin tina. Chi i ga vena le, eiho lamkai pastor evangelist ho kimkhat in, amilham, akelngoi te, achin te ho hin thil khat abol teng le, amaho nel a chah theina ding, ahilou le sum le pai mu theina ding ahi jeh ham chu kihe lou na. Chu jeh a hi Bible dungjui a hi sosal thei lou na. Tua Bible simdoh bang a chu. Athemmo nau chu hetsah ding, hil toh thua, abol khel lou chu amaho koma chu sei ding ahi na. Hiche asei ding hon asei talou jeh a chu tua John in asei bang a chu na. Thil hi tamtah chi khel a um mai. Chai i ga gel a le pon dat vang chu um mama in. Chu hi vena le pastor kimkhat in jong, ahoubung mi hon in building thupi tah tah a kisa ahile, ipi jeh a kisa, ipi a kona sum kimu a kisa ham na, hol talou na. In thupi tah tah a kisa chu in lutna kin ho aman teng le, iti sei dam, i hoilai a sum kila a kisa ham ti, sum theng ham theng lou ham ti hol talou na. Hita chu in lutna ho kin ho jong bol jiuvin. Hiti lampang ho khu nangin ipi ti namu am? Kipa me na, chu lampi chu kei ka interest na he na. Chu hou lhacha khat kahina jal a kakhol ngai he na. Hiche ipi ham tile government service jong chun a duty akikhol e. Na. Kei vang chu Pathen thu a kahung kipedoh a kona hi thil sei na. Sum le pai umlou chu koima hithei poi. Ahivangin kei vang kasei chu ipi ham tile Bible in na. Mihem chu alam dih a kipui tina. Na. Insung jong chu ichate cha dih a kipui tina dih jing ahi na. Hiche kei vang chu thupi kasah pen vang chu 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 ka important in doh chu kakipah e na. Pastor kimkhat in phatthei in phatthei naboh e ti vang dih kasah poi. Pastor pa jong ma la tan tin. Na, ama chu kanuisat na ahipoi. Mi kimkhat in, houbung chu KCC te houbung te Pathen in ahat ben tabang building asadoh e ti chu hilou e. Ahung kisahdoh na hi vetna hile number 4, kani sum ngan ahung kisahdoh. Thing thing kasei nom ahi na. Ichateu thigam ding tah, lou ne khat in in asah ahile, pastor alut. Ipi ham manan khol talou ahi ta. Dih chu. Mi gucha, mi gucha iti le hou lhacha kigucha ta chu. Mipa chu Pathen angansei chu hou lhacha ahi. Loken bun ho jong na. Koima ja, koima man ma da tan tin. Kikholdoh na kasei nom. Dih chu, dih chu. Naga te ibe teu khu ipi ham tile. In alut diu vale khat, mi khat kakihoupin. Ka in u hi kani a kisah jin a kati phat le pastor pa alut tapoi ti chu. Bola kalut lou, alut lou ham ta kakhol khol le. Mi cha mi nao thina poison chu in kisa chu Pathen deilou in ahi ti chu. Hi Pathen deilou in chu iti hot ilut uva Pathen in phatthei boh e ti chu. Pathen loupina chang hin iti thei diu ham na. Hi thei poi. Kei vang kanom poi. Dih chu. Hiche ipi ham tile thing isei le hon. Inat nau hi Pathen in eisuhsal nom ahi. Na, tuchung Meitei te hi Pathen in amanchah e. Kakipah e. Na, sei ding a chu kani number 4, tua ichateu ipu nau ve, rehab mai koi ve. I houbung sunga ibola hangsan tah a, ajuh ho ipho ngam lou ta. Ve da, taxi. Vet a ikoi ngam lou ham. Vet a ikoi ngam lou ham. Ale, mi vaicha khat chu, agenthei jeh a, abol khel a vet na kikoi. Chu Pathen chun, sefla lop tin eiti lop dam ti chu keima. Tuna nei kuisan chu kakipah. Keiho gamdang gasei jing kati. Keiho gamdang jong number 4 hung kondoh na mun ahitai. Ta chate khu anu ten rehab ma koi koi u. Aju lang ho that lou vea, rehab ma kikoi koi chu. Na ti vang kikhel ponte. Umdan hi, inatoh u, isum hol nau hi ijom mo vai le. Khosung khat a hi, school khat khat inei tabang hi. School sanga hi rehab hi khang jo di dan chu. Khang jo di chu. Khang jo phat le. Orphan jong hung khang ngai chu. Aminu mipa kisangol in tin, kikhen un tin, athipi un tin. Chapang ho chu, na pon ho ngai nang jong. Hiche, na orphanage home chu na sudet ngai. Tot lai lou ta hi chu. Mi jom mo le na. Chu chu. Akhoh dan na nei gamsung. Ya chu. Inat nau hi. I Pathen thu het doh hi na. Kasei kalah tan nei pon na. Themkhat gasei be le. Kapuna e ke. Kapuna tah tah hi na. Kei jong ani kahi. Number 4 ne. Ek, nga kisei le number 1 a number 4 ne masapen kei kahi mai thei. Chapang cha kahi vang a. Aju te chu Christian te chu. Ale, ken amahon sei chu kadoh ahi, aju teni ipi ham tile. Houbung a khut som kape uve. Pastor ho kilah uve ti chu. Ale, keiho chu kathi tiu le, lhagao mangthah ngailut nai tiu chu, mi gam a itoh toh uva, ei gam a lhagao mangthah kingailu lou chu, hoilai chu Pathen lunglhai dam. Min, heng khat ka, mi, eiho hi ga kisei le Pathen in phatthei eiboh uve, malsomna eipe uve. Gam leiset ipu ipa teuvin gam in eikoipeh uve. Na. Hichun gam ga hi ahina bang in muchena the tapouve. Hichu Bible vang hi ajou poi. Tahi eiho gam in eiho le eiho puijan kipe u. Tahi kapuna pen chu ipi ham tile, camp crusade bol jong leu hen, pastor hon hangsan tah Pathen thu sei tah a i gam u kikhel lou ding. Akisih uva, Pathen anga dilsuh teng le bou, Pathen hung kipahdoh ding chu. Pathen lhacha hon, alahdohna mun akhol tah uva hi, maipha kivetna ding ahipoi houbung sung hi. Pathen loupi kiphondohna ding ahi. Ken sum khut som katu jou mana kei ponsil neisilpeh ding ahipouve. Kalahdohna chu ngamthang in abolna chu khol tau. Orphan kabolna hung neikhol tau. Hoilai sum alah ham. Mi hi mi kikholchen ngai chu. Kholchen ding ti phat le houlhachan insung chu lut ding chu. Abraham in jong maicham, Pathen in kamaicham mun chu subuh ahiuvin ti. Pathen houna ding mun maicham kisema eihon kani lei thupi tahtah iva. Pathen in phattheina boh e ti kamchang vang hi, kei vang houlhacha hon seida jing. Dihchet tua nasei chu kageldoh e. Sum le pai holna jong hi atheng lou, Pathen thu toh kitoh lou a sum kihol a, hichea haona inchen sepna ho, kidoh hut hut chu Pathen phattheina boh ti chu, Pathen lunghang ding tina chu. Ati sese tina. Umdan chu ulsa longa le kihol a, apot tho jeh a, thu adih a, ahin bol a, ahile chu, Pathen phattheina boh e ti thei hi ana. Agu agal a, mi cha thina ding kibol a, poison umdan chu khamna thei ta kibol a. Inchen kisem a. Pastor khat, evangelist khat in, amaho in a, ipi ham khat ngaichat a, Sikkim a kha sum le pai, na gari thao man ni tia, 4000 5000 eipeh jeh a, Pathen phatthei bohna hi, ti jeng chu, nasei chu, alem thei ngut poi, chuvang hi chu. Nikhat hi Pathen thusei kasei na, houbung khat na. Head deacon pan kani abol e. Kachapa hi thi ding ahitai ti. Ken pastor khat, head deacon khat hi ati kani nabol a chapa thi thei u ham. Apan thil phalou abol ta jeh a chacha ni ta chu. Houbung a kivet ding lom kivet talou. Ka inchen lou le Pathen na katoh thei poi ti jou thu chu. Pathen in a sum idei lou pi chu. Sana dangka neipa chu Pathen chu. Hinkho neipa Pathen na. Bible a jong proof um na. Hichu ipi ham tile, Pathen in eikou hi ipi ham tile, Peter lensep banga Pathen in eikou. Na, Pastor Evangelist ho hi Pathen in mo um dinga akou ahipoi. A insung kisup lou te, lhagao a dongcha te chu doctor iche a le, doctor a ibola kingaicha, doctor mun kiche ham. Dam ding kingaicha. Dam ding ngaicha. Na, ahile houbung chu ibola min, houin isim a jingkah na Pathen thu kihil hil uva, Pathen thu hi kine thei lou tam. Ahoulhacha hon jong, Pathen thu hi het nei, ahet mai mai a het tho a, Pathen ogin ja thei lou mi tam e chu. Chuchu nan sei le na. Matthew bung 13 a koi vet na le, muchi thulhem na, akisei in. Hiche muchi thulhem khu isim a le, Pathen thu hi asei soh kei vang uva chu, lamsah lamlhang ahilou le, leigol lai nel song lheu chunga chu ti tabang a chu na. Pathen thu asei vang uva hi, ahina bang tah a asei lou jeh uva hi na. Koima hin athu hi aneh thei lou chu. Pengthah dihtah neilou chun, amaho thusei ho, mi mo het thei lou ahi chu. Chuvang chu muchi thil, muchi thu, thulema tekahna Pakai suna nasei ho khu ivet na le dih mong mong. Ahile, amuchi tahtah chu kithe hilou in. A Pathen thu pa chu kisei a chu na. Amen. Muchi, a Pathen thu pa chu muchi toh tekah ahi chu. A Pathen thu chu muchi toh tekah le chun na. Chang 24, 25 lang, 26 lang khu ivet kit na le. Jan kah a muchi phalou ani kithe kit chu na. Hiche muchi aphalou ani kithe khu koi the ham tile Satan pa ahi chu. Satan pa chun iti phat na chu ani the ham tile jan kah chu. Hiche jan kah chu muchi phalou ani the pa chu, hung kehdoh a, ahivang a chu at ding tiu le anei ten ahet jeh a. Iti sei ding ham. Pathen in atna hi uvin na, chomkhom nikhat ahung um nante ti chu. Chuvang a chu Pathen thu hi, ahina bang tah a iche talou jeh uva hi thil tamtah hi se ti hi mudoh thei um in Bible a kona. Ken kalungthim a kilang khat man na. John bung 4, 34, 35 chu na. Hiche hi kalungthim a kilang in na. Jesun amaho jah a, eisolpa lunggut lam bol le akin suhbulhit keima a ahi. Nanghon chang atna ding lha li aum nalai je, nati ji hih un. Veuvin, keima nangho jah a kasei ahi. Khudah uvin la, uvin lou jaokhu gaveuvin, tun at phat ahi, amin in agu soh tai. Kipa me na. Pathen in phattheina boh hen na. Hiche Bible chang chu hung kilang in na, kalungthim a. Pakai Jesun eingansi nau hi, houlha chu ho hi na. Chu khu chang pha le ibol uvin. Chang ikoi kup ji uvin na. Hichu houlha chu ho ipi ham tile, Hagao lama chang at hi na. Hichu ipi ham tile, Pakai Jesun asei chu, che uvin nang, Hagao, nangho che nang gospel thupha kahinna thupha mun tina kasei phong uvin ti chu na. Thi nung kinepna hi che hi na. Hia chu thi nung kinepna hile, che uvin nang chang chu ka at tauvin ti chu na. Chang i at u chu, chang i khoi khum u chu, kum lhun tin na. I kou khom uva, i neh u chu na. Ahile che jong che uvin na le Pakai Jesun sei ju ho koma, che uvin nang koi hile, kahinna thupha kasei phong uvin mun tina ti chu na. Eiho Pathen eingansi u hi, pastor ho ahou dinga eingansi hilou pi chu. Ama loupi vahna dinga Pathen eingansi u chu na. Ahile ama loupi kivahna Christian gam khat chu ibol a rehab center ihon theiu ham. Ahile rehab ihon diu hitalouvin, tua ichen khompi kol ho hi Pathen thu iseipeh phat ta chu. Dihset. Ale eiho lah a jong kimin lou vai a, mi gam a Pathen na itoh chu, chu. Dihna lam ti kagel ke, discuss ka. Akibumbu tu ni tau chu na. Dih ma. Ale, nupa khat hin tina sei kei koma na. Achapa hi eikou uvin counseling eibol san. Apa koma kasei kani nga tan kati na. Ka pastor pa hi muchi bol a nabol lou chu muchi ahi. Ati pi, chu. Hi chu kalungthim a pohna chu. Muchi ahile tua hi bol a desert hi so gam tam. Pathen thilsem lou pi chu. Pathen in apa chun, cha le nya apha pha na nehsah nom chu. Sikul hoi hoi na kaisah nom chu. Koima cha ase ding dei ding a. Pathen in achate cha pha ding adei jeh a chu amatah Jesu Christa tah hung kilang chu. Ahile, ibola, houlha cha hon jong muchi bola bol le itiu ham chi. Amin vang sei pong kate. Simu ji uva ka khosung u, ojapu, ka houbung sung u khangtou, missionary tamtah ka sotdoh e tiu chu. Sum, chu chu, a missionary na sotna chu ka kive le, amun chu hoina dem, a result chu. Sum a sot ding ahipoi. Min ama ken ka sei chu pam chu mi gam a ka ha si tan, Pathen ka thangvah in na. Min brother Ngamthang, kani na bol u hi adih ham eiti. Ka seidoh ngam poi. South India ten tu chung jong ka chen. Number 4 ne khat Bible sima ka thah lu. Pathen ka thangvah. Apa hi houlha cha ahi na. Houlha cha khat, acha, apa kingol, achapa kingol sa apan khovin a thu sei ngam talou chu. Ahile, Akhu a chu number 4 kijuh jing ta chu. Ahile, i vet na hile, number 4 juh nu jong khovin kai kai jing chu. Ahile, houbung sung khat na, anite chu kidel doh a, khosung khat na kichen sah got lou. Aju te kino lou got lou, anite kino lou got chu di am. Chi question dih tah ka nei nom na. Anite ho kigam a na. Aju ho kigam lou. Um thei nalai. Um thei chu. Ahile, aju ho koma chu maicham a ka sem tut va. Na, ni ha le. Tamtah 1000 a koi mana chu. Sum anei jeh a chu na. Pathen in phatthei boh e ti chu dihna nan. Mi cha mi nao thi gu tai ti phatthei chu kichang guam ta chu. Ken vang aju te chu nodoh le kati chu. Pathen thu hil ding, gih ding, aju te te le nodoh le kati. Aju um jeh a chu ane mai chu. Aju lou le hoilai kona kila ane no chu. Na, ahile, houbung sung hi damlou hita chu. I nam u jong suna chu chi chu. Chule kei mudan a, houin kihal ho jong chu chi ho jeh ahin. Chule gam le goi chan ho jong chu chi ho jeh ahin. Tua lhang i kineppi lhang ho jong chi ho houin bol kit u le in chan diu hu. Koipa thusem chu le ka lhagao kap ahi kati nom. Tun Saikul lang ho na, kahin. Ka taonau Pathen asang poi ti ka mudoh e. Kani kibolna lou ja ka tao u hi ve. Ana saba jong ani u hi. Ta kani kibol gam ahi ta. Ke gam ahi ta. Chulai chu ka sei chu. Ibola hichi result hi mang thei ham tin. Ajo khat to le hiche lang lhang ho in chan nau khat hi dem ti hi ka kicha de. I chan tu chu. Pathen lunglhai lou vai chu. Di chat. Eiwan Pathen hi sumai lunglhai sa go ya na. A kisei le dam le i vi cha te nong chi ve lou chan na. Nga kisei le nai mu lou diu hin na. Khat pan suma lunglhai sa go na. Khat pan Pathen chu suma lunglhai sa lou lou chan na. U chi kikah hi vang a chu. Na he jing hin na min jong. Hi ve na hele Pathen chu suma lunglhai thei lou pi chu. Kei jong ka pa chu ka lung hei sa ding a le ni khat ka pa chu suma lunglhai di lou. Ama lung ka tua le kipa chu. Ta kei jong ka orphan bol ka hi chu. Ka chate chakate hung pundoh na hi ka khuh na hele number 4 kani bol. Tamtah a chate thi gam di ta chu. Anu apa thi gam ta chu. Hichi va na le han khu a kivui ho hi pastor hon a thi teng le iti mi pengthah lou khat chu. A inkote lhamon mun a le thu sei dam sei lou de hi. A thi masanga pon hat de hi. Direct jang ke a sei na. Penalty pe a direct nga football penalty pe phat ta chu tu a. Mi a thi a ama chu a pengthah e ta. Pengthah hi le pastor pan. Kei vang ka sei na pastor ho ka koi koi som nu chu pastor pu ma he na. Houbung khung hi phatah tah a nahon kong na tol ngai u hi. Di set chu. Kong na tol va le nampi sepai hong chu nahon na kichat. Di set chu. Thal in na kap ngam hi ve to. Hangsan tah Joshua in hang in a hat in ti chu. Pathen in hangsan na pi chu. Ibola tua i meidop ta vam. Hiche i meidop pau hi Pathen Christa i nei talou jeh uva hi. Mihem mai a i din ta jeh uva hi na. Pathen lunglhai jou lou ta chu. Pathen thu dia kipang ngam pang jou talou. Ata jong kani keh ta chu. Police hon ahung vat diu chu. Ipi ham tile government in ana a duty a kitoh di chu. A duty a kitoh di eihon i tin jou lou diu chu. Di chet. I tin jou lou diu, i tun ha veng kiveng jong le hen. I bol mu chi nga ta ka va chu koiman jong i tahsan talou diu. Di chet, di. Christian chu thingpel kiput chu Pakai Jesu nungjui kiti chu nom lou pi chu. Bible jong hi, hitia i sei le nom ahi chu. A feel i toh tin a ha ha chu. Mi pengthah lou i tam ta jeh uva hi. Kikhelna hi um thei talou chu. Ajo tin le hulang mi ho a pau dan hu ka ngaito le hitia i sei u chu. Sum le pai kidonna la tam cheh cheh jeng. Sum le pai la kinei talou a. Meichang man ding, meithal man ding chu ha be chi lou hi ta. Hichea chu i gam u huh jou diu nam Pathen a lunglhai lou le, chu ha chu huh jou diu nam ti pa chu chu. Ken vang na, Pastor pu huh jou pouvin te. Tuni geiya meichang mei lou a hi Pathen ei dinpi hi pouve. Mele chun phaisunga um ho chu meichang hilou pi chu aveng doh chu Pathen hi chu. Ti chet. Na, hiche phaisunga um ho chu meichang hile eihon i ga huh doh thei ta chu la. Ale, Pathen in mei, sepai ho government ho lungthim a na an toh uva. Kei jong o dan ka hi chu pan le na. Ahile, meichang mei louvin ei huh hilou pi chu. Pathen in sepai ho lungthim a chu na a toh a. Pathen in ei hin. Di chet. Na, hiche phat chu Pathen in ei kou nom nau khat mai chu. Eiho chu phat chu tahsan chate i hiu chu. Na. Hia chu Pathen in vantil in eiumpi u chu. Pathen Lhagao in. Na. Pathen Lhagao in eiumpi jiuva chu meithal meilou chu amihem hina chu ikoi thu chu. Ahina ilung u khel lou hen. Pathen in ava ai ilicha khe diu chu. Eiho a dinga, eiho khel a ding ding, milen, miching, mithem, lothem, chule gambung chom chom jong Pathen in atun thei na, eiho thei khel. Che hi, John asim, naga sei, pastor, evangelist ho le ho le cha hon jong, nasatah in role anei u ti pa chu, nasei chu dih kasan, hiche Bible chang kalungthim a hung kilang khat umin gasim nang na. Ezekiel bung 22 chang 26 a hin. Agamsung u thempu hon jong, keima danthu pumhat in abol gouvin. Keima thil theng ho chu asuboh tauve. Thil theng le thil boh maimai chu asep khen chom tapouve. Chule thil theng le aboh khenna jong ahil pouve. Kacholngah nikho jouse adonda tauve. Hijeh chun keima jong amaho lah a chun eimo suhboh lo tauvin ahi. Amen. Pastor hon, hiche atheng poi, hiche Pathen thu toh kitoh poi ti, jangpet a ahil ngam tapouve, asei ngam tapouve ti chu. Chutabang sei ngam lou, pastor evangelist chu, nakali tina chu. Haidoh hen. Umdan chu kati na. Asei ngam ho, Pathen tung na ve ta. Amaho, Pathen nakhel a tong chu, Pathen thakhel a tong hilou, Pathen sumin se. Pathen lampi block a pang hiu chu. Stumbling block. Khoh mama jeng tunin tohkhompi. Evangelist, pastor, ho lhacha, deacon board, chu ho jousen jong. I gamsung, i namsung u hi. Pathen thu bang tah a revival i lhunsah kit uva. I dindet u ngai e, achuti lou le. Numei chapang kho helou ho hi. Damun lam jona i sol u tina hi chu. Khoh mama jeng e. Chi chungchang hin, nasei be nom le hin sei. Kasei be nom e na. Themcha khat gasei nge na. Keiho langa kol ho kon asei u chu. Scotch Nepali church khat men na. Eidong in. Brother eitin na. Kei jong kasei, Meitei pao kei jong na. Ma sei in chun. Christian nahiuvin. Pathen thu hi nathuh hat pouve ti na. Naho tahtah in apuija nale lut, alei nabol tauve. Hiche mi ngahsah ding tin keiho nei goi uve. Keiho sehcha nei nei tauve. Ajung that theilou hon keiho iti katha diu ham. Na. Ahile, kol ho chu Pathen natong a igoi vang kol ho hung thase tau chu. Ham chuna, keihon Pathen thu kaseipeh diu, na, acha, aju jong kani number 4 ju jong naho nahi tauve. Na, ahile keihon Pathen kahin hou tauvin, kachate jong thilse akimu gam tauve tiu chu. Hindu kahi lai u chun thilse abol doh pouve tiu chu. Ahile kagel khat chu ipi ham tile, Christian hinkho lampi hi atou jong kijot kom nom. Anom lai jong iche kom e na. Ahile Pastor Evangelist hon jong hi camp crusade ibol teuvin adih seidoh theilou pau hi. Sum mai lam bou ive tauve. Na, sum alhom thim a le, hiche houbung mipite chu kisei se. Ahile Pastor Evangelist hon atup pen chu ipi ham tile, Pakai Jesun sum jong kipoh hih uvin ti chu. Na. Solchah te koma. Chandi jong na money bag jong kipoh hih ti chu. Na, napoh diu chu ipi ham tile, nachena houbung chu, Pathen in, naho che uvin lang chite khu kasudam uvin ati chu, lhagao a. Na, gospel thupha hi che uvin lang kasei phu, amaho khu thina lam jon ahi tauve, huhdoh loi uvin ati u chu. Ahile tua hi, Pastor Evangelist hon, gari umlou a, sum le pai umlou, Pathen na kitong thei talou chu. Ahile, hiche hi vetna hile, houbung sung hi imu ta chu. Ichena te houbung mi ho jong chun gari thao man ding eipeh lou le. Hiche houbung chu kisei se kit. Kisei se kit chu. Ahile Pathen a cha chu min eijan phat ding hilou pi chu. Mi gam a Pathen a katoh chu themkhat gasei kate. Ga test ding kate na. Min iti kei eimu am. Ken nang iti kamu am. Kol gam a chu hichea chu min Pathen chu sei ding ahi ta chu. Kol gam a chu na. Ahile, van thupi tah kakivan a min eihou ngam talou ding ta chu. Mi hinkho keima standard toh amaho standard chu kanemsah ngai chu. Ka Christian hinkho chu kavahsah ngai chu. Na. Ahile, ipi ham tile, mi kaho katohnau, ka pastor pau chu gari angaisah lou pi chu. A gari ngaisah nang chu hum nante. Ahina aman sei chu ipi ham chu. Ama jong a in neipi toh sum le pai alo sang chu camp bolna anei chu. Pathen kathangvah chu. Na, ahile pastor hon tuni kho, alo jing tau jong hi camp bolna akah ngam lou pu chu. Dihchet, dihchet mama. Na, katoh lou pi chu. Pastor hon alo apohdoh a camp bolna akah ngai lou, alo joh aphun u ta chu. Lo joh aphun uva, ahile houbung sunga chu ibola Pathen thu a hi rehab center um khoh khoh ham. Tua jong hi, Kangpokpi lhang ve tau. Kikhut uva, bottle a chom ho ipohna umlou. I gari a kitoh a jukham khat kinuisat ta chu la. Nuisat. Jukham khat na nuisat na hile, jukham pa chom lou nang le hoilai la lukhuh na khuh na. Mi chonse bei a koima Pathen na toh thei talou pi chu. Tua hi phat kino hita, pastor ho jong, atoh diu hi kitoh loi loi kati chu. Dihchet, sudih dihchet. Tani kati chu. Amasa ten houlha chu kitoh masa lou hen. Kani kitoh sa chu. Houbung kibum khan vang bol pou tin. Ichi pau, itup pau hi, lhagao mangthah hoi. Chakhat in kap khom leu hen. Houlha chon, ahung han ting le, koiman number 4 ajuh ngam talou hita. Thudih ahung doh ting le, khosung nom hita chu. Gucha jong um talou hita chu. Gucha sumit thei dinga chu, Pathen lhacha inei u chu. Tua jong orphan ho khang cheh, khang cheh ta. Ija nasei bang chu na. Tua i houbung jong smart tah tah isah u chu. Chujong hung kigou gam nalai di chu. Pathen alunglhai lou Saikul gam jong kan chan diu, Kangpokpi lang jong ichan nalai diu chu. Ajeh nam chu iti in ti tau jong le chun, nang na kikhel lou le, hithei lou chu. Houbung leadership kiti quality nei ngai Pathen thu a. Katup poi. Timothy in ipi sang, kei ju neh helou ding, houlha cha ding chun mi pengthah angai ati chu. Na, Timothy sunga jong anan simdoh na chu na. Timothy chu pastor ahi. Atoh ding lom akihet ni. Ahile sum masanga ibola ijam thei lou ta. Hia chu ivet na le kei vang. Pastor ho vang ma hina. Natoh, nasan diu hi, nakineh chai tauve kati. Dihchet. Aum tapoi, van gam a nasan diu. Leiset a nakineh chai pa tauve. Mi houpa le Lazarus tabang ta. Hou ding bou nalunga um tauva. Inchen ding bou nalunga um ta. Lhagao thu mat ding vang nalunga um talou. Navul jong navul talou. Evangelist Thangboi in asei khat kana he jin. Nidang laiya be ding kikipoh a kenga kiche lai in, sermon ding ilungsunga jong ajat jat a kigeldoh in. Tua gari a kilhai ahile, huiyin sermon ding jouse asem mang tai atin. Ati. Tolna tabang, tah tabang. Hiche kavetna hile, lasa ho jong na, pengthahna mi testimony posah jiuva hinna nei thei talou. Ala hi chomkhat ingai ngai mai uva, hinpi jou lou mi tam hita chu. Lasa ho jong hi, eima Pathen kouna o hi ja masana. Chuphat le, la, o, i o ngai mana la sa ding hipoi. Pathen thua kisuhmin sit ma, kisuhmin deh ding chuphat le, i pengthah teng le, la i sah teng nom ahi. Min jong i ngaisang, Pathen jal a na. Hiche channel hung kihong hi kingaisang na ding, eima kichoisang na ding ahipoi. Na, Pastor pu. Hia kasei chu ipi ham tile, i damlou nau atam tahi. Na, i damlou nau, i nat nau hi, ladoh taute. Kati hi na. Hichu pastor hon kadam ahipoi. Hichu i hou man, i hou ngal u le, sohchatna thei a hou thei lou. Na. Ahile, i sohchat thei lou le, kani ha bol bol u tin, milim hou tah tau, hoina kitun tah tau. Kati ahitai na. Kichi a i hou, i dih thei lou a le, milim hou le hon, Pathen chu akile pah lam kati chu. Khai le kipa min. Thil pha ding le hoi ding dei behseh jeh a, na thima kiseina jong um intin. Ave ho jousen jong, ina hetthem uva, Pathen i hou ngal u le, i hinkho kikhel a, lhagao sohchatna le chate, akhang akhang a dinga, lampi dih i komu theina dingin tunin, hou lhacha hon jong, Pathen thutah, Pathen thun aphal, aphal lou ho jong, houbung mite ho hangsan tah a i seipeh u. Thudih chu i din kit uva. I gamsung u hi revival halthahna dihtah i nei thei kitna dingin Pathen in athu i seikhom ho. I bonchauva dingin phatthei boh tahen. Amen. Kipa. Amen.